Dami. Malaki oh. Oo nga. Ah, yun na naman oh. Oo nga. Ayan guys. Ayan. Ayan. Tama lang yung yaya ko sa'yo, ano? Alas 2 nga, pupunta ako pa rin yan. Pupunta ako wala dito eh. Yan guys, oh. Jackpot. Jackpot mga loads. Loads mga jackpot na naman. Ano kaya itong pula na yan? Bakukok din yan eh. Saan ito? Yan oh. Oo, kinakain ko yan. Bakukok yan oh. Lagi nandyan yan, no? Oo, lagi meron yan lagi. Kuhanin mo na. Dali. Buha mo tayo. Tama? Ayan. Yan, parot. Parot fish. Lumilipat ba yan? Parot. Yan, ilagay mo muna sa labas. Yan. Uy. May tama. May tama. Jay. May malaki. 400 ulit. Yan. Akin na. Yan guys. Catch and release. Catch and release, baby. Yan guys. Sergeant fish. Ah. Sergeant fish. Sergeant. Maroton fish. Jackpot guys, oh, jackpot. Jackpot. Ito, sea breams ito eh. This is sea breams. Part of sea... Ah, aray ko! Nadali ako. Bakit? May tusok pala yun. Ay, ilalim. Bago? Oo. Wala sa ayos. Lang kasi. Huwag magaliin. Naman palang may tama yan eh. Ayan kayo. Ayan. Sea breams.